Selamat sore teman-teman semuanya. Sore hari ini kita akan membuat serondeng burung dara. Nah, untuk bumbunya apa saja Mi? Bumbunya Mi? Kita bisa lihat di sini ada merica, tumbar. Oh, tumbar. Maaf. Ada tumbar, bawang merah, bawang putih, kemudian garam dan penyedap masakan. Ya. Kunir. Ini untuk bumbu-bumbunya. Kunir. Oh, masih ada bumbu lain yaitu sama kunyit, kencur. kunyit dan kencur ya. Jadi kita akan lihat untuk penghalusan bumbunya. Ya, tadi bumbu yang sudah disiapkan sudah dipotong-potong, sekarang dihaluskan seperti ini. Dan jangan lupa ya, kunyit dan kunirnya ya. Kunyit itu ya kunir Kunyit dan kencur. kencurnya ya, jangan lupa. Tadi sudah dimasukkan untuk kunyit. Jangan lupa tadi bumbu yang tadi dicampur kunyit dan kencur ya. Untuk dicampur di parutan kelapa. Kita siapkan parutan kelapa muda atau kelapa tua sih? Enak ya sing nom. Kita gunakan parutan kelapa muda ya, biar rasanya lebih gurih. Nah, potongan daging ikan dara, burung dara yang sudah dicincang, sudah dipotong-potong, ini ditumis dulu ya Mak ya. Pakai minyak enggak Mak? Ya pakai minyak. Pakai minyak, ditumis dulu. Ditumisnya nggak pakai bumbu ya, ditumis pakai minyak aja ya Mak ya. Fungsinya buat apa sih Mak ditumis itu? Biar lebih garing ya. Sama matang biar lebih garing. Nanti baru dimasukkan bumbu dan parutan kelapa muda. Melokno. Ora apa-apa. Lu kriuk-kriukan. Ya anu kok kari kayak Coba wae nek wis ker. apa cahayane ini? Wis ker salat ngono. Nah, nemu jamaah ora sempurna, lem jamaah kena ker. Lancam wis ker salat lagi mangkat. Ora yo. Niat jamaah kuwi anggere kan. Ya, teman-teman, tadi daging cincang burung dara yang sudah dicincang-cincang tadi, yang sudah ditumis, dimasukkan parutan kelapa ya yang tadi di sini. Terus kemudian campur bumbunya, kemudian sambil ditumis lagi ya hingga tercampur secara merata. Ya, warnanya sudah cantik ini karena diberi gula merah ya, langsung aja. Nih, maaf bukan kecap ya, tapi gula merah. Sekali lagi gula merah yang membuat warnanya menjadi lebih nampak cantik ya, diparut. Hingga ini matangnya warnanya sampai kecoklatan ya Mak ya, sampai kecoklatan. Oke, ini udah jadi Mak tangan ini? Sudah jadi belum Mak itu? Hah? Wis. Oh, ini sudah jadi teman-teman ya. Tapi tetap harus disangrai terus ya, agar warnanya juga berubah menjadi lebih cantik dan lebih lebih matang dan lebih awet, tahan lama, bisa dimakan berhari-hari, karena memang serondeng ini termasuk makanan yang awet ya Mak ya. Awet.